Olá, bem-vindo, malta, ao canal Família do Senhor Bocho. Hoje é dia muito importante para os timorenses, onde nós vamos fazer a votação. Olá, guys! Tá aqui o chefe do grupo, é o presidente de ASET, da Associação de Timorenses, Estudantes Timorenses em Évora. Pois é, como eu estava a dizer, hoje os timorenses todos vão votar e como nós vivemos aqui parte do norte, no sul, nós viemos fazer a votação aqui em Lisboa. Já chegamos, estamos agora. Onde é que nós estamos? Em Belém, né? Sim, acho que sim. Agora vamos andar um pouco e depois vamos ver. Continua a acompanhar. Para quem que ainda não subscreve nosso canal, ajuda a subscrever, ok? Pois. Malta sira la'o daudaun ona ba ne'ebá ne'e. Lubuk boot já. Já estamos em Lisboa, Belém, Jenny. Sim, acho que Jenny é a primeira vez. Jenny é a primeira vez, né? Sim. Ema barak loos, turista sira hanesan ne'e nakonu. Embaixada. Iha ne'ebá ne'e, bandeira Timor, mesmu ka bacana. Ida mak ne'e, Linda Bel de Tamina. Jenny! Dila, olá! Olá! Oh, os timorenses. Tudo mal, tudo bem. Agora ha'u ho mana Marina mak atu tama ba besra. Bola, bota. Ha'u la hatene sé. Sira tama mak kiri. La, da wing kita na to. Ba. Mana Bia? Foto na. Sabotei. Ah, boa. Agora vamos nós. Quantas pessoas podem entrar agora? Agora tens que esperar um pouco. Esperar mais, né? Cinco pessoas. A few moments later. Então, a menina tá com fome, né? Olha pra essa cara da menina. Diz olá. E aquela é? Não? Que feia! És bonita. És bonita? Feia? És? Ah, tá bem. Não. Bem, ema vota ona. Agora hein de'it. Espero que líder ne'ebé maka sai prezidente bele halo nia servisu di'ak i kuida povu hotu. Mana Marina, vota tiha ona? Ami vota hotu. Liman ne'e hotu ona, eh? Ya. Ita-nia devér kumpridu, né? Tá tudo cumprido. Mai Portugal mak la han be pastéis de Belém. Ne'e dehan katak la mai Portugal. Ema naba-naban. 1 hour later. Bem, belun sira. Ne'e ha'u hasoru ha'u-nia subscritor sira, alunus, ya, husi Lisboa. Sira mós mai iha ne'e kleur ona. Sira mós sempre akompaña ha'u-nia vídeo de vez em quando, né? Ne'e, ami ema rai ida de'it. patins, Lospalos. Kan ida mesak lorosa'e de'it. Ne'e la, ida-ne'e, ida ami-nia dalan, ami atu ba Lospalos tenke liu ne'e. Selae, nia taka dalan, ami labele liu. Ida-ne'e ba, mas hanesan, ami ida-ne'e hotu, husi KKB. KKB, kontente para mate, ita ha'u-nia subscritor sira. Jennifer. Jenny, anda filha? Jennifer mak be moe-moe hela ne'ebá ne'e. Jenny. Ah, ne'e han, aku ne'e hotu kedas. Então, Jenny, tens o quê? Tens Minnie. Sim. Ne'e pasta. Tá aqui. Agora fala. Boa tarde ba hotu-hotu, ba públiku, ba embaixadora sira, ba reprezentante sira, CNE nian, STAE nian, sentru votasaun iha Lisboa, ho númeru 0.9. Votu válidu ba kandidatu númeru 8, Tito da Costa Cristóvão. Ami dehan válidu ne'e, ami haree hotu husi fatin kotuk ne'e, iha asinatura, iha karimbu. I la iha votu ida parte ne'e. Votu válidu ba kandidatu númeru 14, José Ramos Horta. Votu válidu ba kandidatu númeru 14, José Ramos Horta. Votu válidu ba kandidatu númeru 1, Isabel da Costa Ferreira. The next day. Bondia, malta, di'ak ka lae? Hamutuk ho ha'u, mana ida no mós Jenny, ne'e fali. Jenny, diz olá. Olá. Bem, ami-nia viajen horisehik ba iha Lisboa halo votasaun ne'e la'o di'ak. Ami fila kalan-kalan hanesan ne'e iha Portugal, sé mak manán, mak hakarak tenke señór José Ramos Horta. Portantu, saida, CNRT maka lori. Ita espera buat hotu-hotu bele la'o di'ak. Señór José Ramos Horta ou quem seja ne'ebé maka manán karik, bele, saida, bele lori Timor ba futuru ne'ebé di'ak liután. Oke, iha ne'e tuku 12 ona. Ami na'in-rua Jennifer atu ba misa. Se imi hakarak akompaña ami-nia misa ne'e hanusá, tuir nafatin, ok? Jenny? Olá. Diz olá. De onde que nós vamos? Ba misa. Vamos ba misa, diz lá. Vamos ba misa. Boa. Bom dia, minha filha. Tanta gente, filha. Vai. Olha, a menina tá a segurar a porta. Obrigada. Bora, vai. Não pode meter a mão. Passa o nome do pai. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. E, em ambos os casos, interpelador. algo, um ataque repentino e uma morte súbita. Isto não acontece. Ok, guys, ami misa hotu ona. Jennifer mai iha kotuk ne'ebá ne'e. Agora ami hela kareta laran. To'o ne'e tempu para ami bá uma. Espero que belun sira ne'ebé maka nonton ha'u-nia vídeo ne'e gosta. Ami vídeo ida-ne'e. Keta haluha, husu ba sira ne'ebé foun ajuda ami, subscribe hela ami-nia kanál ida-ne'e. Ba sira ne'ebé maka sempre akompaña ami, husik hela imi-nia like. Bele share tutan vídeo ne'e, ok? Tchau, beijinhos e bom domingo ba imi hotu. Missing someone.